You must stay at home, a dúirt sé. Well, hu me se suas daire, agus carméla céala mála bog le léine fóbhrístí, éirí codalta, agus thioman me céal Ghéar carca teach mamai. Sí, agus me oscailt sin doras. Bhí dá dhearafar ar an guhin Ghéar an sin. Deir si, go gaithí me bheith cúr amach. An sílan si bhfuil me grachtal hart fud na hatse, ag legan de géine casach dorm. Tá si just burtha fut a dearm le hí. Céan cúis bhuatha? Tá me se bognach seachú bliain déis, fur me ad le seo gan duinnear bí a bheith burtha fu. Crum si san ketchup. Nach fé sé níos massa, monarú duinnear bí burtha fut mamai, a dúirt me le hí. Well, I suppose, a deir si. Johnam te, agus sían would síos ag an sean tablas a chisting. Ní luam go me go fannach le hí. Ní luam se seahan orada. An céad seachtain ar an mBeire an siopadarat, dag si tíomh an mhuir an céim tosaí na málaí a lig. Crag si ar an doras agus rí si síos an casan ag scartí ón car. Car hí me gléad garmh níos muile. Téim amach go budil de túrthúir, agus glanam an doras. Bhí me léo staidir sa Guardian, a tá an mhuil gur féidir leis an víras marachtal trí lá ar chláirithe snásta cosal le han le doras na budil pláisteach. Siúlamiste is amach cúigur solhfuil na málaí a lig sa ceistín agam. Glacan sé uach le eile orm na háirí le a ní, agus a tromú, agus a choristeach na cófraí. Like nach degan mBeire sogin nach bhfuil ach an bhirteogin an seo hon an bhí eile gaithe. Rinn si dearmad ar an anlan dear go ddír mé ar hí a ceannach dú. Bíon cruinniú zúmach an leis an foran ibre uair sa seachtain. Heglam a bheith obair an mhála, tá dear garm a bhírinne. A tháinig méid a daoine manach me sinna le America, agus éad a gol heag na food banks. Scuin you fada dófa, car in ye car. Uafasach. Arcar na car na atá siad ag chomint, ar sa mami ihawain agus muid garcar an nuacht. Sure níl codú di é harthu. Mami níl fuach acu a dearm le hí. Sin Mercedes atá eci love. A nó ach níl teachtasteach ar bí acu, agus níl an réaltas America go codú lá. Sin an fá gur thóg mise an bhar tugah le postan an maithe bheith agah, hána bheith ag scláí ach cosalamsa a dearm mami. Han pictar de mBeire ar lá ar brunú an céim ar hí ar war an television. Ní orthú san atá an locht. Níl duinnear bí ogin ach trí bhí do thurastal óna bheith muir an tráid. Ní bhain an sin le idithis na post maithe bheith agat a dearm le hí. Ach love. Ní gá duite bheith burtha fa sin. Ní bheith tosa muir an tráid. Churn si a láu ar warm a láu. Ná bhfuil tú bra comportach an seo. Má him rud an mhalag, like nar a lorn daoine fa fallacáin. Bhí arm golhartig ma teachíon an éirí breise mar níor thóg me seach éirí tromalam agus an teas bocht sin. Bhí sé deas a bheith aislam híon, a másc me timpach tíon. Hí mé síos ar mo tholag agus le mé mo scí. Bhí sé ciúin. Deas, ciúin. Heglam go hart agus mo cod éirí chéan a eil ón teach
a dearm na mBeire ar an gcuitheann in ihe sin. Yes, agus thucail leat an mBeire sa hógáil, agus a ghlacu isteach go mám, agus an sin mammy a warú a dearn si. Christ, bhí sé gcónaí tugad an a dramatics mBeire soginne. Bhí mé imime glúisteán hain, lum hain, níor leor mé le duine bé, ní mé má láha ar an bhalla isteach ag an teach, agus an sin ní mé a rééis siad ar an bhalla isteach go teach mammy. Dá baril, go bhfuil meise ag réhartí Johnny an siopadareachta agus ahan rud eile, anas go déag libse a bheith samhailte sa teach ar waithil am slan sé héana a deir si. Níl fiú céal leis an abart sin mBeire a dearm. Bhíonn suspagán. Ciúnas ar an bharteogainn. Tá mé just dinta burtha fa mammy. You know, bhí téim imní ó go miniu. Ag tá sogan ní bhíonn téim imní ormsa a riú. Bhíonn mBeire soginne ag marachtal ar a coidnéaraga. Bei sé mai go leor a dearm leithí. Cad é mar tá sogad sin ar sé? Or is mis sin dear for mór. Tá sogam na rudaí seo. Tá raithim deas, crothíthe ar an bharteogainn sa teach le coppla seachtain na nús. Bíam sa gobar an riomhar ar máidín, bíam mammy ag patral hart sa ceistín, géisteach leis an rádio agus ag olbhú an lom. Ghéar mBeire, go bhfuil níos mó mono-unsaturated fats di chum ar sé. Tá mBeire ag do maith agus ag tuairt éire deite dearm leithí. Ní anad sé aon dáthir deite éire thuirt de tí an Martha, or níl tosaigh géirí ní sóig ahan arid. Alexa, could you annan tú le avocados? Tá mé géirí clachta heile guacamole sólaach ar gachi an rud eile. Té muid a maithar siúláid ar fé ahan lá. Fiú agus é car farine. Mammy ag stoppi le loirt le ahan daine mula muid lá. Well, ní beidir le a beg díhaintse. Ce big? Tá muid fada go leir heola chu. John mBeire gan a bheith smuoinú ar na frídin íal ag a gatailt frídin air. Fála cain. Slán a dearm le líam a tá a cónaí ag bon an sráid. Yes. Tífi muid a mar acu. Yes. Le codú dé. Bhí ag smuoinú ar scéal a thola mé go minic. Bhí ban ar nuacht, cúislamsa. Glach mammy sa ar heol an áthar cá, cocí sribh sin. Níor carac I go leithí. Bhí sin é scéal eil, go bhfuair an maithar buas. Leithí hain. Bhí mammy ag ciúin in ihe sin. Níor ol sé an cop an teir an méidí. Ní eisnú muid leis an nuacht tá heiliú. Hannig mBeire hart go teach mammy, gaithí ar ding, hana bosa bhfuilú don éon hé chéas. Seá sí ar an sráid, ar an tíomhhaile an mhála. Jas tú acail a mBeire, ar sa líam ó bum na sráide. Nach tú tá maith ag teach tart le do bhamaí acail ahan seachtain. Má híon pein a mo bhrulach. Lig ribh seo lig bhí síl social de masra mai thugam. Bhé na mui go minic ag rangana amachtaí seoltaí leor agus álainne. Leighanta. Má híon lag. Isio. Na dé an bogiún labba. Jan an mammy te. Agus líon muid sin ag arcar sean scanan.
in amana Kimley and she McGreg, Mariana chi nervy me big. Sliam which and chingachi gamahiam ni slidra. Martha, Ursa Mary. But court that soft the wenches and Tom Shaw. They were he much a rash, eh? Ben Mary sucking ye gold the yoga. Agus a curses memina or insta for live your best life. Embrace your lockdown. Take time to enjoy the time. Cian Tom, a germ lahi. Neil me sure furlough. Er sin agus Ira horts de mommy, agus Ira horts den cha, agus fanach dartsa, chap tart. Cur while I can yanni me fucking yoga, Mary. Nish tagging she heart. A rihan lay. Gachwa. Seeing she la mommy cigar jean agus janum tay. Beinig arker who treating in yog. Mary and see her tail wang, agus he against scale egin the mommy. Agus mommy he Ghéar. A cion catch sheer, agus he really a Ghéar. Togam mahan tradra, couple of capri, roll ishping, stay. See him she's an akla mommy. True rogin sagarjing. Masha naka, my mommy. Does she jazz?